الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Веза хинна волча Дала ший сий долаш долча Къуръан чухьа, Фатихьат дӀадаьлча, Бакъарат долаш доккха да сурат да из Къуръан. Дукха хьукам чудена доккха сурат да, беркате сурат да. Шийна чухь цӀагӀа дийшача из, жин, шайтӀа чусаца йиш йоацаш доккха Дала беркат даь доккха сурат да из. Цу сурата дехьа дӀадолалуча Дала эггара хьалха алиф, лам, мим аьнна алапашца дӀадолалу, цар маӀан ховр Веза хинна вола Даьла ва-кх, Ӏаламнаха кхы дӀахо царех маӀанаш дахац. ТӀаккха из дӀадаьнначул тӀехьагӀа: «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين», йоах Дала. Ер Къуръан аз шуга дайта долаш дола, сай пайхамарга гӀолла дайна, عليه الصلاة والسلام, ер Къуръан шийгахьа цхьаккха тайпа а шеко йоацаш, бакъдолаш, Даьлах кхераш, Далла мутӀахьа болаш, Дала де яхар деш болаш, Дала ма де яхача хӀаман Ӏоасалонах гаьна болаш болаш, Даьлах кхераш болча наха никъ белгалбеш, хӀадан иштта боккъонца Ӏадала дена, цхьаккха шеко йоацаш саг нийсвеш, иштта дайта Къуръан да са ер, йоах Дала Къуръан тӀа. «الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون». ТӀаккха уж нах Дала юха вайна белгалбу, малаш ба уж аьлча, шоай хан-ханнахьа эцаргахьа цӀена болаш, хьадаргахьа цӀена болаш, шоай хан тӀехьа ламаза дӀаэтта болаш, ламаз деш хинна болаш бола нах бар уж, йоах, эггара хьалха Даьлах кхераш хинна болаш бола нах. Иштта Дала шоашта дунен чухь дайта долаш рузкъах, из рузкъаца курал ца еш, сонтал ца еш, зехьа ца доадеш, Даьла наькъа тӀехьа Дала шоашка кхоачашдаь долаш дола рузкъа дӀадекъаш, леладеш хинна болаш бола нах бар уж, уж Къуръан дайта болаш бола бусалба нах ба-кх Дала цига бувцараш. ТӀаккха укх юкъе эггара хӀанз керте вайна иштта хьалаьцаш цхьа дош да: «الذين يؤمنون، الذين يؤمنون», тешаш бараш, тешаш бараш аьнна Дала цӀи яьккхай. Иштта оалача хана дукхача Ӏаламнаха оалачох, дийшача наха а, иман диллараш аьле цӀи йоаккх иштта дукхаза. ТӀаккха лелача мешке иштта Ӏа цӀи яьккхача, Даьла, иман дилла нах аьлча, иман аьлча, вайнаьха меттала даьккхача фу хул цу дешах? Е дика вайнаьха меттала ца хой, эрсий меттала даьккхача, иманун яхаш дола деша маӀан фуд? Ший цун языковой маӀан да-кх из, шарӀан маӀан да. Иманун яхача деша маӀан тешар яхар да. ГӀазкхий меттала аьлча, верить яхар да. ТӀаккха из тешар сенах хила деза? Сага бӀарга бӀаргагуш долча хӀамах саг теша везий? Теша везац. Шийна хьахозаш долча хӀамах саг теша везий? Теша везац. Керта бӀаргех, лергех дӀахо долаш долча, эрсий меттала чувство йолаш, ялх чувство я-кх уж. Хьачукхетар, хазар, дӀа хьокхаделча хӀама хьаховш хилар, царех доацаш, дӀаарахьа долаш долча хӀамах саг тешар да из, из долаш хилар, масала. Вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, эггара хьалха шийга вахьи десса, из вахьи ший нахага ше дӀакхайкаде, мишта кхайкадергда хьона, уйла е, хала болх хиннаб из чӀоагӀа. Цу замах дуненахь чӀоагӀа дукха адам тилла, тулденна, чӀоагӀа дена харцахьа чудаха хиннад. Бакъда Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, цу кераста наха, мушрикинашта юкъе чӀоагӀа лерхӀаме хиннав, наха дена, чӀоагӀа дена лерхӀам беш ший, хӀана, ше иштта хиннадаь. ТӀаккха кераста нах ба-кх цунах дена иман диллалехь. Мухьаммад аьнна, Ӏабдул-МутӀалиба ший даь-дас цунах цӀи яьккхача, Амин аьнна цунна Ӏотеха, цунах куц даьржаш хиннаб-кх. Мухьаммад-Амин аьнна. Тешаме волаш вола Амин, Мухьаммад аьнна. ТӀаккха цо аьннад цхьан дийнахьа ше из вахьи гучадаккха ше волалуча хана: «Ва нах, хьагулъелла хьаделла, иштта шуга ала цхьа хӀама дар ше». «Фу яхар хьа?» аьнна. Къурайший, къурайший боацаш Маккан ахӀлой ба-кх уж берригаш. Иштта из Макке хинначоа бӀаргаяйнай-кх из, лоамашта юкъе чуувлаш из. ТӀаккха цо аьннад аьнна: «Укх лоама тӀехьашка хӀанз вайна тӀадена эскар латт, из эскар вайна дикан дена дац, иштта дена, аьнна, аз шуга аьнна аьлча, тешаргдарий шо?» «Ай, дера тешаргдар», аьннад. «Дера тешаргдар, аьнна, хьох ца тешаш, хьанах тешаргдар тхо?» аьнна. ХӀаьта аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Шун Даьла цаӀ ва шоана», аьннад. АллахӀ цӀи йолаш вола Даьла цаӀ ва шоана, кхы Даьла вац шоана, цунца хӀама хьакхолла, кхолладе, леладе, цхьаккха тайпара шийна Ӏибадат де хьакъ долаш кхы Даьла вац шоана, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цигача дена даькъала хулараш, Даьла, хьо тхох теша ма теш, аьнна, дӀабахаб уж кӀезига хӀама дунен. ХӀаьта даькъаза бараш дена, хӀанз фу дувц Ӏа дена, хӀанзалца оаха леладаьр тхона дайнар, оаха, аьнна, уж юхакхийттаб. ТӀаккха цу дошка из иман яхаш дола дош Дала вайна, иштта вай зе аьнна, ше бӀарга ца вайташ, ший малейкаш бӀарга ца дайташ, ший пайхамараш бӀарга ца байташ, укх дунен чу хӀанз вай тӀехьа тӀадаьхкачарна, ший заман пайхамараш болча заман чухь бӀаргабайнараш бӀарга ма байнабий, кхы дӀахо болча пайхамараш бӀаргабайна бац. Сигалара десса да яхаш долаш дола Къуръан, Таврат, Инжил, кхы дӀахо царел хьалха даьхка сухьуфаш, уж Даьлера хилар вайна бӀаргадайна дац, керта бӀаргаш бакъда, вай дена цунах тешаш да, хӀана, Дала пайхамар ваь, Мухьаммад пайхамар хьа а вайта, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунга гӀолла дани вайга хьакхайкадаьд из деррига иштта хилар. Цудухьа керттера саго лораде дезар, керттера саго саг тоссавенна кхийтта, духхьал жовхӀар санна саго лораде дезаш дола хӀама фуд, саго ший иман лорадар да. Из укх дина кхаь балхах, керттера болаш болча кхаь балхах цхьа болх ба иман, шоллагӀдар ислам да, кхоалагӀдар ихьсан да. Цу кхаь балха тӀара цхьа хӀама тӀара Ӏолежача саг бусалба хилац. ТӀаккха иман шариӀато белгалдечох, хӀанз вай иштта адамо, керто, хьаькъало кхетадеш тайпара ма аьннадий вай иман яхар, тешар да аьнна. ШариӀато фу йоах, сенах тешар да из? أن تؤمن بالله, хьо Даьлах тешар да эггара хьалха. وملائكته, цун малейкех тешар да. وكتبه, уж вай хьоадаь долаш дола 104 жай сигалара десса Даьла калам хилар, тийша хилар да. ورسله, иштта берригаш адамагара денз хьа, эггара хьалха вай пайхамар волаш, Ӏалайхи ссалату вассалам, масса волча пайхамара, элча а бакъвар да, Даьлера уж баьхка хилар. وبالقدر, иштта дунен чухь къаста йолаш йола кхел, Дала ше соцаяь Даьла кхел хилари, цун дикадар а, водар а Даьла низ кхачарца Дала ше иштта хьакарадоаккхаш латташ хилар да. وباليوم الآخر, юххера а кхоана доагӀаш долаш дола къематди Дала оттадергда хилара саг тийша хилар да. Уж ялх болх сагагахьа хьавӀашагӀкхийттача, саг цӀена бусалба саг ва, муъмин саг ва из. ТӀаккха цунах хоттабенна боагӀаш бола шоллагӀа бола болх ислам ба, из أن تشهد بالله, дегаца бакъдеш тешал дар да, Даьла цаӀ хилари, ورسوله, цун элча Мухьаммад пайхамар хилари, وإقام الصلاة, ламаз дари, وإيتاء الزكاة, ший даккха хьакъ долчо закат даккхари, وصوم رمضان, хӀанз вайна бе болаш бола Рамазан бутт кхабари, وحج البيت إن استطاع إليه سبيلا, иштта дунен чухь ше йоаккхача заман чухь ший низ кхоачашехьа цаӀ хьажол де, из хьажол кхоачашдари. ТӀаккха ихьсан яхар фуд? Ихьсан, ихлас оал цунах кхыча тайпара аьлча. Ихлас яхар фу яхар да? Деггачара Даьла, Далла деш долаш дола Ӏибадат Даьла духьа дар. Кхы цхьаккха хӀама ловш воацаш, Даьла юхь духьа, Даьла шийна раьза хилар дезаш, Даьлагара дикага сатувсаш волаш, кхы дӀахо долча хӀаманах къаста волаш, кхы дӀахо долча хӀаманах, дукха хӀамаш чу-м доагӀа цунца цхьана, хьона пайдане долаш. Масала, е марха кхаьбача, цхьаболчар оал, чӀоагӀа дена здоровьена дика да, Ӏаламате дика да, Даьла дика, Дала дика даьд, Дала беркат даьд. Бакъда дена, здоровье духьал мишта кхоаб вай марха? Даьла раьза вар духьа, Дала вайшта, вай къиношта гешт дар дог доахаш, марха кхоаб, ламаз ду, кхы дӀахо дола Ӏибадаташ да Даьла юхь духьа. Цудухьа цунах ихьсанах яь йолаш йола маӀан мишта да, даьккха дола маӀан мишта да аьлча: «أن تعبد ربك كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، فإنه يراك», йоах жайнахьа. Хьай Далла Ӏибадат дар да из, из Веза хинна вола Даьла хьайна бӀаргагуш волаш санна. Хьо из бӀаргагуш веце а, хьо дика бӀаргагуш ва йоах Веза хинна вола Даьла. ТӀаккха хье бӀаргагуш волаш, Ӏайха деш долаш дола Ӏибадат Далла бӀаргагургда ховш, Даьла цунах раьза хилар дог доахаш волаш, Ӏибадат дича, цу кхаь балхах сага цӀенденна долаш дола дин цу тӀехьа ура отташ да. Цул тӀехьагӀа цу чу дукха хӀамаш чудоагӀа, дикадараш доагӀа, де дезаш, во дараш доагӀа, шоайх лоравала везаш. ТӀаккха саг сов мел воалла, дикача хӀамашка сов мел воалла, вай эггара хьалха хьоадаьр долаш долча иманагахьа саг сов воалла. Иман лакхлуш да, лохлуш да, лаьгӀлуш да. ТӀаккха лакхдалар, лохдалар белгалонаш я. Иман лакхдалар, сага тоадалар белгало я сага Ӏамал, Ӏибадат совдалар. Даим цӀена Даьла хьоахаве чам болаш хилар, шийга нийсденнача хӀамах сагӀа даккха безам болаш хилар, жамаӀатаца ламаза отташ хилар, къаьстта Ӏуйра ламаза, пхьера ламаза отташ да аьнна, из Ӏибадат, дезагӀа дола Ӏибадат долга ховш, Далла дукхагӀа дезаш дола Ӏибадат долга ховш, цу ламаза, кхыдола ламазашта сутара волаш, цу Ӏибадатах чуваха, совваьнна, из ца кхердам болаш саг хилар, из сага иман тоаденна хилар да. ХӀаьта цун духьала саг даим цӀена дехьа ламаза а, мархийна а бахьанаш лехаш, иштта де, вешта де яхаш, из дера тӀера воацаш, дича а ца динца ца воаллаш дехьа, цхьалелаш волаш, саг дӀаволавалча, сага иман Ӏолохдалар белгало я. ТӀаккха цу юкъе чӀоагӀа лерхӀаме долаш цхьа дош да, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьнна, иман ший хьадувлаш дола бух мичахьа ба, дог да. Дег чухьа да соцадаьд Дала иман. «أولئك الذين كتب الله في قلوبهم الإيمان», аьнна, Къуръан чу Дала йоах. Уж бар уж, Дала шоай иман, шоай дегашкахьа иман соцадаьраш, яздаьраш аьнна, яздаьр яхар фу да, Ӏаяздаь хӀама саца хул-кх, цох тара даь Дала шоай дегашкахьа иман соцадаьраш бар уж аьнна, Пайхамара, Пайхамара асхьабех куц даьча мешке. ТӀаккха шоллагӀа дола дешагахьа хьоадича, иман, «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Масала, шо саг кхоачаш иман дилла ма вац, ший бусалба вешийна дезар хиннача, дикадар хилча, шийна хилча санна дика хеташ веце. ЧӀоагӀа дехьа саго уйла е езаш, дукха къахьега дезаш, шийна дика хетар хуле, хала хетар хуле, шийна хиннача тайпара бусалба наха хилча дехьа из хетадала а, из леладе а, атта болх бац из, из атта болх баларе массане лелабергбар из, из дехьа кӀоарга болх ба. Цох тара дехьа, шох саг нийслургвац шоана, йоах кхыча хьадисагахьа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна ший дог нийсденна даллалца. Цунна дог нийслургдац шоана, цун мотт нийсбенна баллалца. ТӀаккха тахан вай хӀара волчо шийга ладийгӀача, ший мотт мел лорабу саго, ший меттаца ший иман мел лораду, хьисап дергда-кх хӀара волчо, эггара хьалха лувш латташ аз а, вай массараш а. ТӀаккха тахан вай гӀийбат дой, вай дехьа харц уйлаш хуле, вай дехьа нахаца, наха дикадар хилча дика хеташ, наха водар хилча во хеташ, вай иштта дехьа лоралуш ца хуле, вай бусалба да яхарах, вайна дезаш хиларах хьахулаш дац цхьамма. Цу хӀаман тӀехьа саго къахьега деза. ЦӀерчоа ха деза, хайначул тӀехьагӀа дехьа саго къа ца хьийгача, гӀулакх хургдолаш хӀама дац из, со ва яхарах е аз Ӏалело яхарах е. Вайх саго атта гӀийбат ду, Е дий хьона дӀа цхьа хеза дийца аьнна хӀама бакъ дий, деций ца ховш доаржаду, тӀаккха дий хьона хӀанз Ӏа дувцаш дола къамаьл, иштта аьлча дий хьона, йоахар хул цунах аьлча, моллагӀа вар дий хьона, латкийча волаш, эгӀаза вахе, аз йоахар дувцехь Ӏа дий хьона. Ай, из аз алар сел доккха дац хьона, из Ӏа дувцаш хилар доккхагӀа да хьона. Сайга йоах аз эггара хьалха. Сох наха йоахар дувц аьнна алар сел доккха дац, из аз дувцаш хилар доккха да чӀоагӀа. Аз гӀийбат дой, Далла гарга сона доккха да, Дала йоах сога дий хьона, хьай бусалба веший, веннача хьай бусалба веший дулх дуаш санна ва хьо сона гарга, Ӏа гӀийбат дой, масала. Вайна дуккхаза хеза, укх чу хьоадаьд из, бакъда дий хьона, вай хьаийца дий хьона, вай дӀадухьалуш никъ бац-кх из, Веза хинна волча Дала ше укх мархий бетта хьурмат духьа, Дала гӀийбат а, хетар-моттар къоастадолда вай Веза хинна волча Дала ше. ТӀаккха е хӀанз, е хьайна хьатӀаэтта йолаш йола зама вайна ма харра, е мархий бутт ба. Укх мархий бетта чухь Дала вайна дукха беркат даьд, цу беркатех цхьа беркат да, Дала Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьайоах из, Рамазан бутт хьабеча, мархий бутт хьабеча, шайтӀаш Дала дӀадехк шоана. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъовл шоана, ялсмален наӀараш хьаел шоана. Тахан вайна тӀехьа фитнат леладе, вайга во хӀама хьалхадаха, вайна васвасатал леладе, шайтӀан аьттув боацаш зама я ер, вай вӀашка Дала вайшта дита. Бакъда вай дегӀа оамал, вай Ӏомаяь йолаш, вай ювцаш йолаш йола дегӀа оамал вай юта ца юте, тӀаккха дукха Ӏаяха шайтӀа ца эшаш, вай даххача тайпара дӀадолх вай, вайна хетар, вайна дезар леладеш. Бакъда шариӀатта чӀоагӀа болаш бола никъ ба, чӀоагӀа болаш бола гом ба, дий хьона, хьо дӀаекъа а ваьнна, цо яхар Ӏа ца дича хьа ца хулаш бола. ТӀаккха укх, хӀанз укх беркате йолча заманца дӀахоттаденна, ер тӀакхачалехь а тоба даь хила ма везарий. Е кхачачул тӀехьагӀа тоба денз, е дӀанийсвенз дика кхийтта воацаш вале, кхийтта воацар хьатӀакхийтта, хилар а керда ваьнна, массаварга а Даьлага тоба даь, Даьлага хьастаденна, Веза хинна вола Даьла, оаха даьча гӀийбаташта, оаха даьча долча, тхона ховш, ца ховш даьча къиношта, Веза хинна вола Даьла, гешт делахь тхона аьнна, вай тахан Даьлага тоба де, вай Даьлага юхадерза а ха я вайга. Кхоана Ӏийдан ди хьатӀакхачалехь вай даьр чӀоагӀа доккха хургдолаш, чӀоагӀа беркате хургдолаш зама я вайна. Къаьстта хӀанз укх заман чухь тӀехьарча хана дукха халахетараш даьржад вай мехка а, вай наха юкъе. ТӀаккха уж хаттараш, цу хӀамашка хьо дӀа а ладийгӀача, валлахӀи, Даьла къиношта дукхагӀдар, из йоахари, из аьла детти, бакъдий, деций ца ховш дола хӀамаш наха юкъе даьржа-даьржа, бокъонца из бакъдолаш санна, со мад мо ва яхаш къонах дӀаэтте дий, уж хӀамаш дувцаш, мажлисе вӀашагӀкхетача, мовлат дешача хьо хьашт дале. Уж хӀамаш дувца-дувцаш, уж хӀамаш йоах керда долаш, цун тӀагӀолла кхы а уж дӀа а даржаш, сона хьахезар аз дӀадувц, дӀадийцачо кхы дӀадувц, иштта хӀама дувций, хӀама дӀадолча тертех дӀакхет, тӀаккха из доацаш хилча геттара дӀачо халахет, кхы а юкъе сом йоал вайна юкъе. Ӏаламнаьха болх Ӏаламнахага бита, болхлой болх болхлошка бита, паччахьий болх паччахьага бита, туркхий болх туркхага бита, тхьамадий бар тхьамадага бита, хӀара волчо ший балхах тоссавенна, шийна бала боацаш дола хӀама ца дувцаш, ца леладеш, вай ӀотӀаӀийча, кхоана дӀа малх хьалкхийтта, е дуне сийрдадоаккхаш санна, вайна юкъера юкъмоттиг сийрдергьяр, чӀоагӀа тоалургьяр Ӏаламате ала. ШайтӀано дитац вай, вай дегӀамаш дитац вай, вӀашта хета-хетар дувца-дувцаш, цу хӀамо чӀоагӀа зулам ду вайна. Из зулам цхьа малагӀа дола зулам дац из. ХӀанз тахан вайна цунах, вай цунах карара довле, кхоана къематдийнахьа махьшаре вай хьагулдича, вай хьавӀашагӀтеха, вай мел аьнна долаш дола дош, вай мел аьнна долаш дола дош Дала хьадухьал оттадергдолаш да вайна. Вай ший гӀийбат даь саг дий хьона, цу метте дий хьона, иштта атта хургвац къинтӀера ваккха. Тахан дунен чу атта къинтӀера варгвар из, дика дехар дича, аьлча, со къинтӀера ваьнна хьона аьлча. Бакъда, кхоана къематдийнахьа ший хьадеха йиш йолаш дола хӀама, хӀара волчо дӀадехаш а, ший бехке волча сагах дий хьона, удаш а дий хьона, хала зама я къематден зама. Цудухьа цу денна кийчлуш тахан вай дий хьона нийса ца лой яхьа, кхераме болх ба вайна тӀалаттар. ТӀаккха кхыча хьадисага йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: «من حسن المرء الإسلام تركه ما لا يعنيه». Бусалба сага дин тоаденна хилар. Бусалба сага дин тоаденна хилара белгало я шоана, йоах, цо шийна бала боацаш, шийга хоаттаргдоацаш, шийна тӀадилла доацаш дола хӀама дитар. Веза хинна волча Дала ший иман, товфикъ лулда вайна. Дала ший динахьа нийсдолда вай. Дала, Веза хинна волча Дала, ший е беркате зама, е ба мархий бутт кхаба ма беззара кхаба а, укхунна лерхӀам бе а, укх чу Ӏибадата совдала Дала иман, товфикъ лулда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.